Lelo ndi pa 27 December 2025. Ndabwera ndi nkhani zitatu. Nkhani yoyamba ndimaona apapo update ya nkhani ya chimwendo limodzi ndi Dalakadula. Komano update yonse apapo sindikuionapo, ndikumangoonapo nkhani za Ere Njuchi ndi azinzake amene apanga ngozi. It's okay, fine. Komano chimene ndikambe zokhuzana ndi zana lapita ilo pa nkhani ya update ya Kundende. Nkhani ya Kundende inali yoti maloya ake achimwendo akukakamiza boma komanso kukakamiza khoti kuti chimwendo atuluke. Koma ifeyo ngati Amalawi tikukana tikuti ayi, chimwendo asatuluke. Chimwendo lamulo likuyenera kuti ligwire ntchito. Ufulu umayendezana ndi lamulo, lamulo limayendezana ndi ufulu. Ufulu usamakhale ogwira ntchito kwa anthu amene ali makhumucha, kwa anthu amene ali azindalama. Inunso ama ufulu inu, be careful. Ama ufulu inu mukumaonjeza kachifukwa kuti poti mumalandira ndalama amakupasani ziphuphu. Mukuyenera kuti musamalise andi Amalawi mwasamalise. Mapeto ake mukapitiza kupanga zimenezi tizamba kupanga mademo m'manyumba anu one by one. Chimenecho muchiziwe. Chifukwa tikumanyasidwa zikumatikwana kwambiri zimene mukumapanga inu maufulu. Maufulu mukumatengera pa ngongo. Ufulu mukumautengera pa munthu akakha kuti wamangidwa chilungamo chikufuna chibwere mumabwera ni maufulu. Koma akamaba maufulu samakhalapo. Akamalakwira Amalawi maufulu sakhalapo. Akamapanga ziphuphu zinyengo maufulu inu amaufulu makhala chete simmabwera. Mapodium simmabwera, ma platform simmabwera, ma social media mukuyankhula. Koma akangoti walakwira wamaliza kulakwira ndi lamulo sono likufuna ligwire ntchito ndi pamene mmabwera mfwe. Ufulu kodi ufulu mmautenga kuti ufulu ni munthu wankulunda? Ufulu wa munthu, ufulu mmene umati ufuluwo ndi munthu wankulu ndi ndani? Kapena lamulo ndi munthu wankulu ndi ndani? Mukwena kuti musamalise. Chimwendo akwenera kuti amangidwe, chimwendo asatuluke. Amva bwanji kuwawa, aizwa bwanji ndende, azwa bwanji kuti lamulo limagwira ntchito, azwa bwanji kuti lamulo limapana. Mukamutulusa kakhala kunja. Nde kuti ntchito ya lamulo ndija? Nanga ntchito ya ndende ndijani? Amene mukwena kuti mumwike position yapa shamba, yapa katikati, nsana umene kumana mawu, nsana umene uchira. Mumfinye pakati apo, mumwike pakati apo. Mukamwika pakati apo, nsana umene uchira. Mukumapanga tuzibwana kwambiri tikumakuonerani itu. Inu ya maufulu inu tikumakuonerani. Wosauka akala kwa simu ima poyera. Ndikubwera ndikumukhalira khonde kuti iye na Yesu ali ndi ufulu. Pamene wolemera akala kwandi pamene mmapezeka kuti sono mwamba kutuluka muti makumbitano ito ndikumabwera poyera. Ayi ali ndi ufulu au ali ndi ufulu. Sono ina amene kumamangidwa kuba nkhuku, amene kumamangidwa amene akupezeka kuti sana ali china chilichonse koma ndikumapezeka kuti iwo amangidwa mpaka ndikuyankhula pano akuseva. Ufulu sumayenerera, ufulu mayenerera zigandanga, ufulu mayenerera zigawenga zokuba mboma, ndi umene ufulu mayenerera koma ena wayi no. Chisakomere mbuzi kugunda galo. Wolemera, wosauka, kapolo, mfulu, kaya wina aliyense kaya ni mphawi, kaya ndi gogo, kaya ni mwana, tonse tili anthu ofanana pamaso pa Mulungu. Ndipo tonse timakagona pansi. Ndipo wina aliyense azala waimfa. Palibe amene ali opambana pamwamba panzake. Kupatula ndalama is okay. Izo ndi zapano pansi pano. Koma tonse maufulu tikuyenda kuti tikhale anthu ofanana maufulu. Sono ino tikuzwa kuti mmapanga zonse zidali chifukwa kuti mmadya ndalama. Iweso khwima mchizi. Limodzi ndi iweyo ukumati ndani uyo lawyer wa ndani uyo. Lawyer wa chimwendo. Lawyer wa chimwendo iweyo kuti ndani? Diverson kachipatike. Iweso Diverson kachipatike iwe ndi khwima mchizi. Mukwenaso kuti musamalise. Ngati ndi ndalama zimene chimwendo kumakufumbatisani, mukwena kuti musamalise. Zimene mukupangazo muika mabanja anu mavuto. Chifukwa Malawi akakutoperani, tiyamba kuyenda one by one nzinyumba zanu. Simunga mayimire zigawenga ndikumapanga njira ina iliyonse kuti mpaka zipulumuke zizati zizoso ife kuno zimene sitingalole. Chigawenga ndi chikagwidwa chikwena chilandire mlandu. Chikwena chiweruzidwe chikaweruzidwa chikwena chikagebe ngati chaweruzidwa kuti chikwena chikagebe.
Soneneyo ngati simunalakwe kukhala maloya koma muzima pa chilungamo pa ntchito yanuyo muzichita zinthu zomveka za chilungamo osati kumapezeka kuti kumabakira zinthu zopusa ndi kumati yaye mwakuti mukutanthauza chani chimene mukutanthauza chani masireti chimwendo amugwira diti ndi zake ka zimene iye anafuna kaya akwena kuti akolole zimene iye anafesa akhale kumalowa komweko amva azobwanji kuti kuli ndende ngati mumutulusi azobwanji kuti lamulo limapana ngati mumutulusi no azobwanji kuti kuba ndikolakwika azobwanji kuti kupha kupangira upandu moyo wanzako ndi chinthu choyipa ndi chinthu cholakwika azobwanji kuti ndizolakwika akwena akhale komweko mumfinye akhale komweko mumwike position ya pakati pa shambapo nsana kwa nsana miyendo kwa miyendo usiku wose uthukuta akhale pamenepo amve kuwawa osamwikaso sero ya sefu iyayi muwike pofinyikizikapo aiziwe bangwe. Yes, uthenga nga wachiwiri upite kwa George Chaima. George Chaima ndimamvera leroli mumayankhula mozuzula Minister of Maka Deputy Minister of Homeland abambo Norman Chisale mukuti analakwisa anayankhula mokha ngati moopseza. No kodi ufulu madana ndi chilungamo chifukwa chani? Ufulu madana ndi chilungamo chifukwa chani? Tabwererani parliament ya MCP kumbuyoko mubwerere mukapeza kuti kama jekete amene timamuti zikhale ng'oma nthawi imene ali Minister of Homeland zimene ankachita ankafika pomaopseza azinzake mparliament kuti iwe tili ndi mapepa lako tikugwira nthawi ina iliyonse ndikhoza kukufufuza mpaka ndikukugwira ndili mapepa lako kale mufufuze mbiri imene ilipo. Ndelero iye uyu wabwera Chisale wayankhula poyera kuti konzekani kumeneko mu January kumene kukukhala kukubwera alendo ndemu kuti iye walakwisa akukhanga takuopseza akukhanga zina zakuchita kukonzera. No, sakuchita kukonza akuchita kuyankhula ndi chilungamo chimenecho. Kodi ndi chifukwa chani malo oyenera kuti pabwere chilungamo inuyo amabungwe mumabwera ndikuzuka ndikumati anthu ali ndi ufulu koma pamalo pamene pakuoneka kuti pakuonongeka simubwera ndikumayankhula kuti anthu akuonongeredwawa nawonso ali ndi ufulu. Ndi chifukwa chani amabungwenu George Chaima ndikuganiza kuti kumene muliko ndinu munthu wankulu koma zikuoneka kuti zinthu mmene mukuyankhula ni mbwerera zachabechabe zopanda nzeru, no sense. Mukumvera ka George Chaima ngati kabungwe kanu munakayambira umphawi it's okay koma tifati kusimikizeni kuti ntchito imeneyo ikhoza kukupasani mavuto ngati simukuziwa. Osamango yankhula zopusa pena paliponse kumayankhula zili kumayika ndemanga malo oyenera kuyika ndemanga malo oyenera kusekerera ndikumasekera malo osayenera kuseka osaseka malo oyenera kuyankhula chilungamo kumayankhula chilungamo osamachipindira dala iyayi wayankhula kumene sono chabuno apapo wayankhula ndiye mwamususa nanga mu January muzikapezeka kuti zimene zachitika muzati cha chifukwa pa iye akuyankhula za chilungamo akuyankhula za lamulo likwena likwizingedi kumene mukwena kuti mupole moto George Chaima ndikabungwe kanu ako amayiko kaiyasa tikukuonani sotu mukuoneka kuti mwaonjezatu kwambiri mukumalubwalubwa koma nthawi ya MCP mnali chete. Lero ukhanga tisono mwajera zinthu za mmwamba mukhanga tisono lero mwaja zinthu za mmwamba zakupasani chiwewe mukumangolubwalubwa pena paliponse zili bwino komabe mukuona kuti musamalise boma limene likubwera liso tikulidikira muziyankhula chiso muzalubwalubwaso chimozimo osati muzakhale chete famaonesa kuti ino madana ndi DPP HLDC madana ndi DPP andikabungwe kanaka ndika MCP timakaziwa kale. Komaliza ndifuna ndiyamikire mwana wa Professor Arthur T. Peter Mutharika. Mwachita chinthu cha mphamvu komanso mwachita zinthu mbambande andi mwamvesa kukoma Amalawi chimene mwachita chijachi kumene munapita kuja kukathandiza abale amene aja. Bible limayankhula kuti yense amene akuchitira chifundo oyenera kuchitidwa chifundo azachitidwa chifundo. Ndinabwera ndinali wandende simunabwere kuzandiona ndinali ndi njala simunandiphikire ndinali wa maliseche simunandiveka. Ambuye Yesu anayankhula mawu amenewo ndi akuti mathero ake iyeyo azawalanga chifukwa sanachite zinthu zimozi mwa wang'ono amene anatha kuwayenera kuachitira. Ndi ophunzira anafunsa kuti nanga ife sitinakone tikanakuchitira nati no amene anabwera kwa inuja amene ujayo ndineyo ndiye ngati munalephera kuchitira amene uja munalepheranso kuchitira ine kusonyeza kuti chifundo chimayenera kupita kwa anthu ena chifundo chikondi chimayeneranso kupita kwa anthu ena chikondi mathandizo amayeneranso kupita kwa anthu amene ali ena mathandizo takuyimikira